Nos siguiente Bancaya pa 2024, e ultimo, por cierto, di 2024, pasobra cu debi na cambionan di eleccion nos Bancaya di Santa Cruz den december ta termina, mirando cu ta cay casi mesun fecha, of mesun fecha eigenlijk eleccion, dus nos ta esaki ta bay ta nos ultimo Bancaya, na unda cu Sabaneta y vecindario lo ricibi e evento aki cu hopi hende ta conoce durante ultimo aña y na unda cu ta bay tin algo grandisimo. Entusiasmo ta grandi y pesey tambe nos kier a yama invitacion, a haci invitacion den caso aki na henter Aruba pa e evento aki. Centro di Bario Sabaneta, un centro di bario cu hopi aña di existencia, na unda cu e bario aki awor aki ta tin un programa leider den centro di bario cu ta haci diferente eventonan exitoso pa e bario y na unda cu nos tambe cubri e cayanan cu tin rond di e centro di bario, cuminsando y caba for dilanti di Piscina Olimpico Roly Bisslik te na final di entrada di La Fama, lora bin te na centro di bario, pasa dilanti di Funari y na unda cu full block aki lo wordo yena cu actividadnan y tambe diferente fundacionnan cu lo duna informacion durante di e dia aki. 28 di september, cu ta diasabra otro siman, e evento aki lo tuma lugar. Nos tin aproximadamente 40 y algo plus, dus 40 plus diferente instancia y organisacion deportivo. Nos ta hunto cu Ibisa, cu semper tambe ta hunto cu nos den eventonan aki di Bancaya. Y nos tin Ibisa cu tambe ta un edicion di awa. Pakico awa? Sabaneta ta conoci pa diferente deportistanan acuatico, piscadonan, landadonan, piscina olimpico, synchronized swimming, kayak. Dus nos tambe ta haci un evento diferente, na unda cu tambe tin hunto cu Brandweer y tambe Richard Gold Foundation, diferente weganan di awa cu tambe ta tuma lugar. Nos tambe tin skina di nos muchanan cu pool, pa muchanan por landa den calor aki, mi ta kere tur hende lo tambe ta contento cu esaki. Den piscina olimpico tambe tin competencia di kayak y diferente eventonan den piscina, kiermen tambe ta un evento grandi. Ibisa su rol den esaki un bes mas ta pa trece e ambiente di movecion. Pues movecion cu Ibisa ta tur caminda y den Bancaya dia 28 di september cu Savaneta no por keda afo. Pasobra tambe ya cu nos den bario di Savaneta, cu ta conoci tambe pa un bario di piscado, tambe nos tambe tin un skina di con pa siña pisca, con pa mara boliña, pues bo no por keda afo, bo no por faya e momento aki. Pues nos kier yama tur hende pa reserva e calendar dia 28 di september, pasobra den bario di Savaneta bo mester ta pa e edicion di Bancaya Savaneta dia 28. Nos ta super contento mirando tambe cu tambe ta e ultimo Bancaya pa e aña akinan. Tambe como na centro di bario nos tin desde aña pasa, nos ta hopi bezig actualmente, moviendo cu diferente actividadnan. Y pa e dia di Bancaya, cu ta dia 28, nos mes lo tin nos mes un booth, unda nos tin nos flyers nan, cu tur actividadnan cu ta wordo na centro di bario. Unda nan actualmente hopi hopi solicita y gusta ta Zumba. Dus cual di nan tambe lo bay tin presente diasabra. Den centro mes nos ta invita tur personanan cu lo tey pa Bancaya, cu nos lo bay tin tambe presentacion di Shanti, cu nos adulto mayornan, tambe nos bay tin Fisiofit cu Yvonne, y nos bay tin meneer Daryl Laclay, cu ta un docente nobo di musica, cu tambe lo bay duna su parti di contribucion pa cu Bancaya e dia ey. Dus tur actividadnan ey lo pa tuma lugar parti paden den centro di bario. Na mesun momento, parti pafo nos tambe tin e demo di Zumba y tambe nos tin nos un volleyball team di nos muchanan di centro mes, cu tambe lo bay tin atardi eynan. Nos tin un Kunuku Corner, cu tambe nos tin nos vendors nan cu ta bendiendo, cu lo bay bende e dia eynan tambe nan productonan. Y tambe nos tambe tin personanan cu lo tin parti di arte, cu tambe lo tin. Dus nan tambe lo tin nan tent, unda cu ta disponibel cu bo por haci uso tambe di nan productonan di tera. Por ultimo, mi kier bisa nos ta cuminsa pa 4 or di atardi, evento ta wordo Bisa parti locual cu ta deportivo y informacion ta cuminsa pa 4 or. Loke ta parti di talentonan ta cuminsa pa mas o menos un 4 or y mei, mas o menos, cuarto pasa di 4 ta cuminsa cu zumba, parti paden, parti pafor riba caya, despues ta bin parti paden. Pero e bunita ta cu nos ta bay tin talentonan di Sabaneta y pa loke ta e cierre di Bancaya lo ta bay ta na encargo di 5 or. Nos ta cuminsa cu e banda Songo, cu ta musiconan di Sabaneta. Nos ta sigui despues cu Suona, cu tambe lo haci un presentacion. Y e regalo pa Sabaneta ta na momento cu nos a wordo acerca door di un musico di Sabaneta, biba na Hulanda, y cu a dicidi cu e kier regala su produccion local y dedica na bario Sabaneta, cu ta señor Michael Lampe di Data Panic. Nan lo cera e anochi aki cu un presentacion kiermen Aruba completo ta keda invita pa asina aki di un forma special celebra bario di Sabaneta den tur aspecto, cu su historia y tur locual cu ta talentonan cu tin. Danki sigur na tur artistanan di Sabaneta, tanto den baile, nos tin un grupo di nos adultonan tambe cu tambe participa, nos tin caha di orgel, nos tin tur cos, brass band, mi ta spera cu nos por logra esey tambe, pa asina aki nos tin un fiesta di celebracion pa Sabaneta tin algo special pa haci y sa cu Centro di Bario Sabaneta t'ey pa duna nan cualkier tipo di informacion cu nan kier, sea ta pa movecion, sea ta pa nan educacion, pero of deporte, pero sa cu Centro di Bario Sabaneta ta activo, mas activo cu nunca awor aki, pa asina aki ta trece e comunidad mas hunto.